Hola, soy miembro de la organización musical Sonido Flama. Cuando empezamos este negocio, esta distracción, porque fue como empezamos, todos nosotros tenemos nuestro trabajo. Mis sobrinos vienen los sábados, ponen música, pero son estudiantes. Mi hermano trabaja, yo trabajo, tenemos nuestro trabajo de las 40 horas que les llaman. Nosotros empezamos con esto porque a mi padre le gustaba mucho. Él nos fue inculcando el gusto por la música, y es algo que quizás no nos dejó nada de herencia, o muy poquito de herencia, lo que nos haya dejado, pero para mí en lo personal el gusto por la música fue la herencia más grande que nos pudo haber dejado. Eso fue algo por una de las cosas que nunca lo voy a olvidar, el gusto por la música.